Ni Manong Reggie, di mawawag iti cellphone ko. Apay nga itong interview sa nga. Hello? Alaysa, Kasla, agkakapsat ti boses mo. tungag ka iti bakak. Awanan ni Omar. Awanan ni Omar. Anya ti kayat mo asawan. Naipasungal-ngal kami iti nadara-arangan. Iti panangraot mi iti kuta dagiti kabusor. Kat maisa ni Omar kadagiti mapugpukaw ti bangkay na. Sana po doon dayta. Sana mabalin amatay ni Omar. Ayatem ka lang ni Omar. San ka di akagurgura mo na? Kan inlunod mo ay. Apay nga inawagan nak sarhento. Tapno iparupam kanya. Anaragsaka kon tapi may sunti panangilunod ko kini Omar. Kasta ka di? Pagkawan na kumanon sa ay ko tirignam. Inawagan ka. Tapno ipakamuking ka at aksanggasat ni Omar. Sapsapulan pa lang dagiti pa kasultado ti bangkay na. Tapno maipayan mo't lang iti nasaya at apan na kay tanam. Sige. Agyaman na iti awag mo kanya. Sapay ko ba? Taagtan ng tikararwan ni Omar iti nagkay sa abihan. Kuna ni unad ang nagpakada kakanukin kwa nga umay ka dito farm. Nay, apay, nagsangsangit ka. Lolo, Hmm, awanan ni Omar. anya ti kayat mo asawan iti dayta. Imawag ni Manong Reggie kanya. Naipasungal-ngal da kano iti nadara-arangan. Kat may isa ni Omar kadag iti mapukpukaw ti bangkay na. Kasano nga ibagada anatayan? No saan dapay anak kita ti bangkay na, alaman? Nakakita da kano iti dara. Iti nakakitaan ni Manong Reggie iti nakapasagan na lolo. Amang ano inuluyan ka nung dagiti kalaban da. No napiyang man. Amang ano linamot ti buhaya iti asidag akarayangan ang nagrarangatan da. Ay, kat... Ay, no day tatigasat na kat... awan mabalin tayo, apo. Ape, asaan kang hagsao, Marjorie? Maragsakan ka kadi iti napasamak ka ni Omar. Tanya't pagkitkitaan nyo kanyak tatang. Kananya ko mapakibiyang akijay. Dakas sa klaon hindi pa nagkita yun. Pagayatak ka di, tinapasamak ka ni Omar. Ay, Amamuda kon. Nauyong ak. Nga madamatrik na kamasakitan. maasya naklaunay ka ni Alisa. Sangit asangit. Amok, ay ayatan na pailaang ni Omar. Kinamaag. Noyayatan na pailang timaysa na natay. Makasarak to iti nasaysaya at tao. Iti umno a panahon. Dahit ati parikot ko, Lisel. Aging kay ta. Sanda pa yung nasarakan ti bangkay ni Omar. Amang ano na tayo ngagpaison di kayam ko. Amo ka lumdaan ka mo ti tinapasamak kang kuana. Kat mawatang ka. Uwan. Nakasingsingpat at tao ni Omar. Inyawag ko adagos kini Alisa. Oray imbaga na ide agagura na tigayim ko. Nariknak ang maladingitan mo't itinapasamak kini Omar. Omar, nasakit launay. Mabalita ko malatan agliniban. May anas ka namatay ka. Idinto na kay kandeng ako na sumurot ka ni mama. Tapno baring iti panagin na dayuta. Kaya masursurukan to halipatan. Ngam iti ipupusay mo. Ad-adasaan ka malipatan. Hintalimang ka dito'y puso.
Adda ko maipakpakaasik kada kayo mamang. Uray tanatay mat na ni Omar. Amangan na mabalin, asaan ako nga agtuloy asumurot kada kayo. Alisa, aging kayo tawan makita ka bang kay ni Omar. Di mo maibagano na tayo. Anya ti kayat yu asawan mamang. Kayat yu, ama panagnakat nga natayan ni Omar. Anya ti kinunam? Awan tibain mo! Marjorie! Marjorie, anya ka diti mapaspasamak ka. Apay at inumpam ni Alisa. Jack mapustan ti pa ng sungba-sungbat na kanyak tatang. Pampanunod at ti masakbayan na. Ngayong sungba-sungbatan na kiti. Nagkabaalan ti magpanaw ka na kayo, Lolo. Batbatkin kayo una. Katsak, saan ko apat-patgan ni Lolo? Saan nakmat apat-patgan? Sino ka diti na ipasnaikan ka? Siyak ti inam. Siyak ti inama nagrigrig at para iti masakbayan. Kasaritam anasaya at ti anak mo, Marjorie. Iparitnam apat-patgam. Saan mo nang Tatang, ibabas? isuan at ang ganti ulo ni Alisa tapampanoy-nuyan niyo. Saan apod no dayta? Ikarkarigatak nga awaten ti karirik na ni Alisa. Pabusuyan na kumamakisarita ken kuana. Nagtudula itinapig sa idirabi. Nakadadala man tinapres nga agos ti karayan. Naot-ot pa ila dagiti sugat ko. Diyos ko. Agyaman at tainig kandak pa iti sa bali abiyag. Tibol lalayaw. Malagip ko ni Alisa. Kinunana idi. Nga uri agin na dayo kami. Kat agkita kami tungod la. Iti umto, tibol lalayaw. Saan ang masapol ang maman na si bibiyagag? Saan ako nakasapulang itibiyag na? Agsakripisyo para iti masakbayan na. Helikopter. Helikopter dagiti soldado. Wanwanawanan dalakit di ti aglawlaw. No mabalin la kuma. Saan da ko na masarakan? Kasanong ti kinasoldado. Daytoy laangan tinabati para kanya. Dumngag ka kanyak. Maawatak ti marikrik na Alisa. Uray siya ka. Diyak kumamot kayat nga ginadayuta. Tasipod kinaubing mo, siya kon ti kinadandanam. Saan lang nga apo ko, ti pangibilbilangakan ka. Talaga saan ko kabalan ti mayadayo ka na kayo, Lolo. Tulungan na ng pagpakaasikin ni Mama. Di ko man nga ituloy ko ti panagadal ko. Para iti masakbayam ti pampanunutan ni mamang mo. Owen, Lolo. Amo. No kayat ni Mamang agabruda. Inton makaturpusak la kuman. Saan ko maasyak ti makalapad kan ka? Napigsaak pa'y, kan kabaalak ti agbiag ngagmaymaysa. Diyak kayat amalmalday kayo, Lolo. Bayam. Padasag akasarita ni mamang mo. Ngam jak maipanamnama, numaallokoy ko apo. Agyam anak na nasarakan da kamatlaan nagitipada da soldado, Omar. Di mo ka talaga anatay kan. Naimbaglaangan. Tada nakakita kanyak. Kasladya akong kabalan iti. May isa amang nganop alakay. Tenang ispal itibiyag ko. Milagro ti pan nakalasat mo. Nalaing ni ama gayo. Kinabalan na nga inikat dagiti bala asimrik iti bagik. Naimbag. Tawan na tamaan nga internal organ ko.
San mo payagasa ti matay? Kung gayam. Ninyawag ko adagos kini Alisa tinapasama ko. Kastao na sangit na. Reggie, Apa yang nagsinay ka? San ka di arumbang kumaamragsakan ka, Omar? Ay ayat yung nakapailaan. sana na masapol ang maamon na si Bibiyagag. Awagam ni Alisa. Ibagam ken ko ana. Anasarakan dan ti bangkay ko. Anya? Sigurado kay ti dayta. Wan. Sigurado akong iti pangaddan ko. Para iti masakbayam ni Alisa. Maawatam ko, Ma'am Marjorie. Uray siya kat mailiwak. Lupay ibagbagak anapig saak pa'y. Agam amangan no jak madairan ti iliw ko kan Alisa. Talaga napatid ka na kayo ti apo ko yo. Saan lang nga apo ko ti pangibilbilangag kan kuana. Kasla siya kun ti amana. Apay, anya ti pagbutngam. Aging gaita, awan pa'y damag no nasarakan dan ni Omar. Kapilitan ngag may sakag subli di Manila. Tiyak mo kadwak ni Alisa. Agyaman naklaunay. Maragsakan lakad ni Alisa. Amangan no daytoyon tigapuna nga umasidag tirik nanakin ka. Grabe ilauna yan. Nga masapol ang mairing Pasko amin dagiti assignment ko. Ni Manong Reggie tumaw-awat. Hello? Nasingag sa mo tantipan na turog mo, Alisa. Agar arami tak iti assignment ko, Manong. Manugot ni Mamang. Alip pasik ti panagadal ko dito Ilocos. Sumurot at tukin ni Mamang agtrabaho ijay London. Inton makaturpusak. Narabian ka man nga imawag. Nakasubliak nga may ti Destinok dito Bicol. Kasangsangpad ko lang. Kung gayam, nasarakan min ti bangkay ni Omar. Anya? Talaga ang tayan ni Oma. Imbis nga bakasyon na kaya lugar mi. Napanunot ka dito ilangan lugar datatang mo ti mayak. Nasaya ta nakapasyar ka. Ingkadang mi kininanang, at dito kami langan ngagnaad. Mabuting kan sa amatan. Ang mga nutuntunan ni Alisa iya lugar yo. Tapno panagnakan na no talaga anatay kan. Awan nga tati panagtalagnakan ka. Kastaw na sa ibag na di. Nakonsensya kiti panagulbod ko. Amuda ka di iya lugar yo. Si bibiyag ka pa'y. Jaka mo. Reggie. Ada kayat ko aparamit kin ka. Ah, Kayat ko nga ada makita ni Alisa apamanak nagkatalaga anataya ko. ni. Anya ti kahit mo asawan. Anya ka diti pakakitaan anatayan ti may sa ataw. Ni, Omar. Sigurado kay ti daytang ibagbagam. Ibilang ko ti bagik anatayan. Saanan asyak day di Omar. Anagayat kin ni Alisa. Ngam, iti puso kan panunot daydi nga Omar. Saan ang nagbaliw? Narigat ti manglipat. Ngam awan ti sugat adi kabalan a paglunitan ti panawan. Sige. Adaking ka, nukasta ti pangadeng mo. Sandak la ko man ngayon tulnog dito airport. May kawak lang arudan kada kayo. Kini Alisa, tatang. Sakbay asumrag kayo iti departure area, Mamang. Kaya't kayo pa'y nga arakupan iti na ero. Patpatkin kayo unay, Mamang. Alisa. No saan ka kumaan nagbabawi? Kadwa ka. Iti pa nagsubli ki di London. Dumtang tuti na apanawan, Mamang. Huston dayta panagpinakadayo nga agina. Marjorie, papan kan iti departure area. Sige. Panawan kayo. Agananad kayo. Kakaiso na nagpasyar ka iti lugar mi, Manong Reggie. Dito yung matkampusan to, timayanta. Kwa. Alisa. Ada kahit kong ipakita. Ngam, saan ka kumangagsangit?
Ha? Iti daya pa pananta. Sige, mapanta. No, apay anas kan nga aramidin da ito ni Omar. Dayta. Ha? Di nakasurat iti lapid. Omar Garcia. Omar. Pagawanan na kuma. Ngamday di panangilunod ko kadka. Kapulang iti pungtot ko. Kasla nagparik na kang katinapasamak. Binilin na ngaywanan ka. Saan kanto amalipatan, Omar? Nakasubli ka dito lugar dalis. Ngam saan ka nagpakita? Gaputa mo na kit nataya ko. Iti puso kong panunot na. Nalipatan ako. Nadlaw kay tayo. Nakipinayapay. Itagrup ba tayo? Apagbait lagayam ti pan na kay destino mi di Bicol. Agpadatang agsubli di Mindanao. Wan. Kalpasan tayo di napasamak. Kat, anya, agikat ka na soldado? Awan ti takrot a soldado, Reggie. Kasi ti pagsasaw. Kabayatan na masugsugatan ti soldado. Ad-adda tumurtured. Naibaga ni Ali sa kanya. Apama na makaturpos. Surutan na ni Mamang Nigel London. Talagang awan ton ti gundaway mi ang makapagkita, Reggie. Talaga adya ako nakapagkadkad ka ni Mama Lolo. Adayo pa'y ngagturpusak. Pinaysagananan, dagiti papeles ko. Gaputa day ta tinagtulagan nyo, apok. Para mutla iti masakbayam. Nabayag nga insaganak ti bagi. Tapno kabaalag ti mangpanaw kada kayo, Lolo. No kuma, sumurot kayo langan. Oray agbakasyon kayo iti sa magmamano a bulan. Lakaya kon. Taragsaka kon iji farm ko, Alisa. Inton matayak. Agawid kanto tapno kita titanem ko. Ni Lolo mat. Kaya't yun, saan kayo apanawan? Amangan no inton addakan ijay. Saan mon akayat ti agbakasyon dito'y lugar tayo? May sawin no, do atawan Lolo. Agawid akto. Anya lakit din ti apo ko. Mapankanto pala ang ijalondon. Day takit din ti pampanunutam. Umawawag ni Mamang Lolo. Magagaran na kiti makadanon ako ni Jay London. Hello, Mamang? Oh, nakasagana ka di amin na nakawas mo, Alaysa? Saan la dagiti kawas ko tinakasagana, Mamang? Uray ti puso ken panunot ko. Di bagi ka mismo? Narugyak pa yan din nagpakada ni Lolo. Nasayat no kasta. At ang trabaho, pangisulkatkan ka. Ngam kinunakit agbalin na boss mo, uray makabulan pa ilaang, agpasyapasyar ka. Makaanayin ti makalawas, Mamang. Kaya't ko magtrabaho ka dagos. Kaya't ko ama kumikom ti panunot ko. Sige, pagsaritaan to deta, into nadakan ditoy. Kumusta gan ni tatang? Nasaya at pat, Mamang. Saan amalidayan ti ipapanaw ko? Kaya't yung kadi akasarita? Kamaudyanan na, nakadanon kamatlangan ditoy. Naiti tinabayagan ni nararapa ako. Napintas gayam at talaga dito'y, Mamang. Saan lang aladawan? Mismo nga ibadbadag ko nagitisaka. Makababawi ka nga ta. No, apay ngay takalang ngay pa eh. Inton bungay bayag, ang mga nusaan mo na mapanunod ti agawi di Pilipinas. Mabalin, diyak kaya't amalagip ti Pilipinas, Mama. Malagip ko laang ni Lolo. Amo, kamay kawa kalaang. Saan ka madanagan kini Lolo? Napigsa day jay, kan adda mga iwan kan ko ana. Talaga napigsapay laang, Mamang. Danda ni inal daw iti farm. Uray ang anawaan ni Manong Onan. Ala, ingka nga rod aginanan. Inton ligatan nga ipasyar ka.
Dahil tala cellphone mo tisang kakitam na datayo dito detachment, Reggie. Amom lang nga rodan na naingat ti baro a commanding officer tayo. Ang mga napampanunuti babae man ang tikit kita. Mas tawakin ka, Omar. Kaslawanan interes mo iti babae. Nakakonsentrate ti panunot ko, iti kinasoldado. Ang magure ka man, babae mo talaga dahi takit kita. Talaga napintas kaya medyo London. Kaanon to nga ta ang makapandataw iya. London, kunang? Ang mga no kahit makita, hindi kinapintas dagiti dua ababalasan. Awan makaatiw iti Pilipina. Nang rona no Ilocana. Saan ka nagbidot iti dayta? Nadungo, ken nagagatilo ka na. Nan, kita man nga ron. Sigurado ka kahit makitaan. Ang mga no di mo malapdan tapuso mga gayat manan. Sika talaga. Makasasawa kan san. Di kamot makaaram. Oo, datoy, kita Mira Ha? Ni Alisa? Kung nakto pa yung mas daaw ka. Oh, ang mga nagbabawi ka na binulod mo ti cellphone ko, inukinidam. Nakadanon gaya mo ni Alisa iji London. Ay, mangrugin amatong pal dagiti arapaap na. Arapaap na? Wino arapaap ti inana? Reggie, awan sa bali at arigagayan tinaganak. No saan ati panagbaligi ti anak da? Ay, inot ton nga agkupas iti lagip na. Ijay Ilocos adim maklan na. Ay, ano lang nga orayan. At nagaya man makatawan ni Alisa di London. Ay, anya ka di nga aldaw ti awan serrek na. Awan kumati sarap na itangal daw, tatang. Ngam kinay kayat nalata tinapan nagtrabaho. Ay, kat agaliwak say kumamot Dila aginanan. Iti unag ti makatawan na kaadda na dita. Adon ti ornong na. Talaga, tatang. Awan mo't paggastusan na dito eh. Malaksit ti gasolin at ilugan na. Siyak pa'y tigin matang itilugan na. Ay, ti apo kun aya. Adon ti nagbaliwan ti taray ti biyag na. Pudno da ita, tatang. Nakapimpintas pa ni Alaysa. Aglalo ta na tayag. O kat kumusta kayo mutan? Ay, gagangay ti lumakay. Banggapon nga agsalog ti pigsak. Ang madmaditiriknak no saan ang agtrabaho. Nung kumapadasan yung ati agpakasyon dito, uray makabulan laang, tatang. Ay, marigata naksa nga agbiyahe iti adayo. Saan kayo amadanagan kanyak? Kabaelak asalwadan ti salunat ko. Kung gunam loko. Nakadi ti mapaspasa making ka. No jak nga siputan, di mang paltog gumaking ka na tayan. Diyak ngamin nasiputan nga dakabusor iti likodak. Panggap na gaya malipatan. Ang mga no dahi ti siputa makabusot. May isa pala po. Agan anad ka kuma. Kahit mo ka din ti matay. Nalpasa kon anatay idi, Reggie. Agarudok ta asumpok iti dayaman na. Awanan ari ding gamit aglawlaw. Ang mga no naibusan dagiti kabusor. Nagbalik ito yung operasyon. Barang mapalabusan tayong agbakasyon. Uray makalawas lang. Adita. Aglingit iti punday na kayo. Kat. Sa dino ti plano mapagbakasyonan. Awang ka din plano asumarungkar iji lugar tayo. Makigtot na lakit din makita dak. Tiyam mo da ngamin kit mataya kon. Adita. Awanan ti manggag akanalbo ang manipod ka dagiti kabosor. Naibus dan samot laan. Huwag gayam. Aw-awisin nak ni Teniente Marquez. Nagbakasyon ni lugar da Alisa. Ingkarik no ni Ama Felipe. Nagparti ti Kalding. Untong kasangay na. Aging gagayam ita, Reggie. Nasidag pa ila ang tirik na ni Tata Felipe. Kadagiti pada tayo soldado. Uwan. Amom? Agmay-may sa kanon. Pasaray ka no pasyaran ni Teniente. Saan dakton nga orayin, mamang? Maturog kan tulagtan.
Ang mga noteng nga tirabi into na makasangpeta. Adumat lang takit di tilugan. Gapay nga di mo inaramat ni Kutsem. Wano, nagtulag kayo ka di kinimat? Nagkuyog kayo ngagpasyar? Aging ga intunteng nga tirabi ti pa nagtrabaho, mamang. Ado ti trabaho di opisina. Kunak man nagnobyo kayo kinimat. Mamang, awan ti plano ka makinobyo ka dagiti agar-aram kanya. Aglalo ka dagiti ganggana. Saan pa'y apanawan nga agsarak kami iti lalaki anay kari para kanya. Sano ka di ba yan nalipatan ni Omar? Saan nyo kuman nga ipalagip ni Omar, mamang? Nabayagan nga agin ina na iti tanam na. Kasano no si Bibiyag? Nukas pangarigan si Bibiyag. Saan dak ka di apawilan? Talaga kaya masaan mo nalipatan? Mamang, imposible at si Bibiyag ni Omar. Kinuyog nak ini ni Manong Reggie, anang sarungkar iti tanam na. Kumusta kayong tata? Colonel. Ay, Reggie, teniente, handa kagayam. Ay, kita man ti lumakayin. Jackson makabigbay. Nakakalugo nga kami na. Kan 5 kayo matilangak. Nakabakasyon na kami na, Colonel. Inawis nak ni Teniente, iti pa nagkasangay na. Kan mailiwak mo iti lugar yo. Nagasat ka, ta saan ka nairamraman apim musay iti day dinadara arangat. Nakasi ti Diyos kanyak, Colonel. Saan ko pa yagasat? Ay, kumusta kayo? Ay, narigat ti agmaymay sa. Ay, agtalon atawan ni Alisa ija London. Saan ka di pa yan nagbakasyon? Ha? Ay, di na nga tanam mo ti dalan nga agturong iti lugar adi makilan na. Aya. Ay, Colonel, agtudon sa paten. Ay, Aglinong tayo. Kapita ba, Omar? Maditipan nakatudok iti kalman. Agpanatingak sa atin. Kilan kami na nagbayakabak iti mangmangang kami. Natuduan pa nga rod ni Ama Felipe. Kasi taon na iti panakabasa na. Timulong nga nagilinong kadag iti makmakan. Amam naandor pa ila tilakay. Ngam nadlaw ko analiday. Di ka numutin malagip ni Alisa. Ti agbakasyon. Ang mga no, damot to nasawa na. Awan mo tinaybagbaga na kanya. Kan saan naka analagip. Ngamin, mamati daan na taykan. ay nagngayon abigat. Ay malagip ko lang arod ni Alisa. Kat agdamanan asumkan ti iliw ko iti apo. Kasta una iti ayat na ide no makakita iti bulalayaw. Ay sus, madi ti panagangas ko. Ay madi talaga ti panakatulok. Isus apo. Baunak man kit dini unad agumatang iti agas ko. Pagbit samot lang ti panagsarita yu ken tata ngem apay akas ta tilangam. Naliday ka, kasla madandanagan ka pa'y. Saan ko ang nakasarita ni Lolo, mamang? Intaray da kano iti kalma ni di ospital. Ah? Naggurigur ka po iti pan nakatudo na. Ay, ni tatang naggagat. Saan mo't kami nawa? Apay ang nagpatudo. Naira na ngamin ang nagtudo idinangandag iti soldado ijay farm. Takasangay kano ni Teniente Marquez. Teniente Marquez. Aging gaita, nasidag pala ang kadagiti soldado. Mamang, kasla nakariing iti panagtagtagainip ko. Agbakasyon na. Nakalagip ka man ngagbakasyon. Lakayin ni Lolo, mamang. Kaanon to pa iti panang sarungkar tayo kan kuana. Hindi maapatan ti matalik. Kabayatan ti panagbuybuyang iti bulalaya. Hanggang ada ka di pa serbina. Saan ang amatumpal ti panagkita mi kini Omar. Iti ungto ti bulalaya. Kas iti ipupusay na. Saan ang agumar. Iti nakay talimangan na dito'y puso. Alisa, Ni Lolo Felipe. Ang mga numadlaw ng agsangsangit na. saan ka din nga agar arbes, apo? Saan ang Lolo? Timpuaran ti bulalaya.
Apay arimor kayon iti kwartuyo. Karurwaryo lang iti ospital. Adda-adjak maimbagan no agid idda aklatan. Apay, bayat ti kaadam ija London, saan ka kadi nakakita iti bulalayaw? Kasladyak nadnadlaw, lolo. Gapo nga tayo iti pan nakakumikong ko iti trabaho. Agyaman nak iti panang sarungkar mo kanya kapok. Sumarunong to kano ni mamang, lolo. Lolo, kasla, marunawak iti panangkita yung kanya. Ad-addamanan apimintas ka. Aging gakadi ita, awan pa'y agaywan iti pusom. Ado ti agar-aram kanyak, lolo. Ngam kaputama kumikumak iti trabaho. Saan ko anay taltalag ita? Oh, kasla lumugar kamot ditan, Reggie. Wano, talaga ang mga asawa kan. Panawon mo tan nga seryoso ta, Omar. Lumakay tan. Sana na ibaga ni Ama Pilipi. Nakapagyan nagayim nila init. Talaga mo niya. Si kakit di tinagasat ang maikamang dita. Oh, sino nga ron tinakaumamiti da ita? Ni Alisa. Ha? Nagbakasyon gayam ni Alisa? Wan, manadangan oray di panagsakit ni Tata Felipe. Numakitam la ko man ni Alisa. Napimpintas man yan. Mabit lang, ipatulod ko di picture na. Aha. Ayan na. O, dita. Naisend kon, kita Sige. Lukat ang messenger mo. Ni Alisa ka di da ito yan? Nagpintasan? Ngam ad-adamanan ajak maikarikan kwa na. Talaga, ni manang linet. No kaano pa'y ang nagbakasyon na? Isutipan nakalagip na amang sarungkar iti tanem day di Omar. No, amo nalakuma. At inulagak nila init. Oh, apay asaan ka makasama nung Reggie? Ha? Anya ti itantanamitim mo? Oh. Kas ka lang nakigdot. Kasada nakita ka tao. Ha? Diyan ka mo, no? Arapaat ko lang. Kilaat pa ta nagpukaw. Uno, nailingag ka dagiti natatayag a pansyon. Siguro damot ng sarong ka iti kabagyan na. Damot sa magmamanod at tao dito eh. Uno, alaliyaki diti nakitam. But-but nga nakmat. Awan pa'y tinangag ko nga istorya nga ada nakakita iti al-alya dito'y kampusan to. Amangan no mailiw launay ni Omar keng kakit nagpadlaw. Numanon atawan manipod iti pimusay. Ure, naminsan na kuma iti tagtagayin ko. Saan anag para? Mano na tawang tinapalabas? Itilaksid ti pan nakaamuna ano tayo kon. Saan pa'y anak ayan ayat iti sa bali? Uwan no, siyak mat lang at tinaikari para kinkwan. Ano? Saan ako na maikari kinkwan? Ganito lang nga maamiris ko. Saan ko marumbang a pinagparang ko ano tayo kon? Inaramid ko day jay. Tapno sa anak ang makasinga iti panagadal na. Naimbag ta nakasangpet kayon sakbay anag todo. Naira na ang matutudo ti panawon iti panagpakasyon mo. Saan ang natangang arapa aplaan? Kasla ni Omar tayo dyan nakita. Al-alya na nga tayo dyan. Diyak lang arod maawatan tayo ti marikrik na. Agnan nervyos. Alisa, anya ka di ti pampanunutem, apok. Lolo, amangan mo saan kayo amamati iti dayto nga ibaga. Kasla ni Omar day dyan nakita kiti kampusan to. Ay, arapa ap mo lang ata. Iso ka di nga awan pa'y nobyo, ta di mo pa'y nalipatan. Lolo, adag tuk-tuk-tuk. Hindi, sino nga taday takit agtudtudo. Siya akong timapan mangilukat iti daw, Lolo. Amangan na napatagti ibaga na.
Omar, Alisa, mailiwak launan ken ka. Ngamamok asa anak ang mapakawan iti dayto nga inaramid ko. si kakating agpaiso, Omar. Si bibiyag ka. Amok anadlaw nak iti Campo Santo. Nukasta, saan ko lang parpar mata. Numanin atawon tinapalabas. Pinamati nagkanatay ka. Adu alwak tinagaribasay. Sa kalpasan na, di mo matlagayang maibturan, tiili mo kanyak. Ulitak Alisa. Pakawanin nak. Diyak kahit asyak ti makagapo. Iti pananakasing ati panagadal mo. Sumrag ka. Nabasbasakan. Saan ako nasumrag? Tadya akong maikarikin ka. Nakapinpintas ka launa yan. Omar, kaya't mo ka di manin nagsantag. Ita ka di pay. Tanutungpal kung ti arapaap ni mamang apagbalinak. Awanan ti makatubang iti ayan ta. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.